Deje su obsesión por militarizar a México. Hay un soldado en cada esquina. Es increíble cómo no se dan cuenta lo que está haciendo. Sangre, sangre, sangre por todos lados. Y lo hace porque los delincuentes le están dando dinero y poder. El 99% de los mexicanos nunca van a poderse comprar una casa en Houston como la que tiene la familia del presidente. Es rentada, pero no importa. Ya decimos que la compró. ¿Saben por qué? Porque este gobierno genera pobreza y sangre. Han destruido todo el dinero se lo ha agandallado López Obrador. Es un dictador. Estamos en la Edad Media, en el oscurantismo. Todo está mal. Y vamos a ganar la Ciudad de México, y también el país, y también el mundo. Y vamos a robar. Vamos a ganar. Buenas noches, hijos del Noa, bienvenidos a Operación Mamut. Yo soy Fernando Rivera Calderón y saludo con mucho gusto aquí desde la Piedra de los Sacrificios a mis queridos Nora Huerta y Jairo Calixto Albarrán. ¿Cómo están, amiguis? Queridos. Ay, Estamos recordando hoy que hace un sexenio que se nos fue Juan Gabriel. Hombre. El Divo de Juárez. Figurón loco de la escena mexicana que marcó, bueno, con sus canciones y con su peculiar manera de ser. Qué bonito lo dijiste. ¿Verdad? No, Su peculiar manera Lo que se ve no se juzga. Lo que se ve no se juzga, amado por hombres, por mujeres y por toda la raza, por toda la banda. Los más machos de los machos se soltaban el chango y el chongo. El chango y el chongo. Y eso que en esos tiempos a Juanga no le aventaban el peluche, ¿o sí? Hablo del doctor Simi. No, ese no, pero le aventaban otros peluches. Ya deja de hacer publicidad. Sí. Bueno, pues un personaje muy importante, hasta en la política. Acuérdate cuando tenía una deuda importante de impuestos que lo obligaron a hacer ese bonito tema que decía, ni temo, ni chente, el PRI iba a ser presidente. Sí, no, fue un momento, yo creo que sí, era un poco vergonzoso, chocoso verlo cantar frente al, con el cierre de campaña de La Bastida y
después de que saliera Carmen Salinas a dar unos chistes malos, y sale él a cantar y... Oye, pero era eso, Sí, la necesidad, sí, pues sí, se o entendía. tambo por Era no eso, pagar o impuestos. correr el destino de Lupita D'Alessio y Laureano Brizuela. hombre, Sí, no, muy mal. no, pues vas y Ni cantas. Dios lo quiera. No. Mira, yo particularmente sí lo debo un poco, porque como en mi casa al ladito había una tiendita, una ventanita, entonces todos los borrachos de la colonia llegaban a estacionarse tocando las de Juanga a todo volumen. Ten cuidado con lo que vayas a decir Exacto, de Juan así de Gabriel. cómo que lo Porque, odias, Pues ¿qué por te eso, pasa? porque no me dejaban dormir. Hay personas que ¡Cállate! han perdido su trabajo por Sí. hablar mal de No me Juan digas, Gabriel. no, me Más que desdigo. por las lentejuelas, no, saludos. Saludos. Pero no, y además Juan Gabriel tiene canciones para todo, todo. Todo, ¿verdad? Para toda ocasión, todo momento, Incluso toda ahora, circunstancia. 6 años no está con nosotros, tiene canciones para este momento político. Visionario. Por ejemplo, Jairo, ¿qué canción crees que le cantaría Alito a Lorenzo Córdoba, por ejemplo? No, hombre, te pareces tanto al PRI que no puedes engañarnos. A ver, y Monreal, ¿cuál cantaría él, por ejemplo? Monreal, ¿cuál? Ah, la de Yo no nací para amar, nadie nació para mí, tan solo fui un loco soñador no más. Oye, ¿y cuál le cantaría el Peje a Marcelo? A ver, perdona si te hago llorar, perdona si te hago sufrir, pero es que no está en mis manos. Oye, Margarita Calderón. Margarita Felipillo le cantaría No cabe duda, es verdad que la costumbre es más fuerte que el alcohol. Oye, Qué bárbaros. Bueno, los del INE están cantando la de No tengo dinero ni nada que dar. Oye, Y el miserables. Peje les contesta con la misma canción, ¿verdad? No tienen llenadera. No tiene llenadera. ¿Qué vamos a hacer con tu cuate Lorenzo No Córdoba? manches. Tatanquita. Mi tatanquita está vuelto loco. ¿Cuánto quiere ahora el Tatanca? No, 8,000 millones. Pues, Todo 24 para mil él. millones para el 2023. Ya dijo el presidente que es una burla. Oye, pues es que la democracia más cara del mundo mundial, oye. Pues sí está- sí, sale- ya lo habíamos dicho, que sale tendrían cara que... su amistad. Oye, garantizar la democracia, que cierren las oficinas, que se bajen los sueldos, que quiten a los asesores. No, hombre, los ¡Que asesores. horren! No, porque entonces, ¿cómo van a hacer esas negociaciones con los presidentes de los partidos? Ya como se con supo Alito? con Azúcar. Además, esa vida de Pachá no se va a pagar sola, ¿eh? Eso. La verdad, que tengas... Oye. ¿Cómo van a estar ahí amenazando y censurando a los tuiteros si no tienen ese presupuesto? A ver, ya hablaremos Sí. de eso. Porque Oye, sí, ¿qué onda? ¿Qué ¿Tienen papel tan- chance de meterse hasta allá? Yo ya no sé qué decir. Ya me Yo da ya miedo. no No, opinemos mejor, porque no vaya a ser que ahorita nos manden ahí al del INE. Ahora sí que como diría Juan Gabriel, ¿pero qué necesidad? ¿Para qué tanto problema? Hijo, bueno, oye, ¿sabes a quién? A Lili Telles le queda muy bien una de Juanga, esa ¿Cuál? que dice, yo creí Que eras buena, yo creí que eras sincera, yo te di mi cariño y resultaste traicionera. Traicionera, todavía debe la ambulancia. Oye, la No, y luego, Tatiana luego- dio- luego te changoleoniza. Hijo, man. Te changoleoniza. Sí, no, changoleón, tranquilo. Es que ya mucha honra, que changoleón es el mundo unido. Exacto. Híjole, entre ella y la Rabadán, que cómo se puso loquita, hombre. No, ya da miedo. Yo creo que ya venía loquita desde antes. Ya estaba así, pero sí ¿verdad? se- Ya los niños no nos asustan con el señor del ¿cómo se llama? El costal. Del costal. Si dicen, no, va a venir a Ramada a regañarte. Y los niños salen corriendo. No. Sí, no. Sí, qué Quizás si loquita. hicieran una nueva versión del Exorcista, como ya vimos al inicio de este Ahorita. programa, Sí, en sería. vez de Linda Blair sería No, sí. La la señora Rabadán. Tenia López. No manches. ¿Por qué está tan enojada? Pues todo el tiempo. pobrecita? ¿Sabes cuando Monreal le agarra la mano? Oye, fuera, que allí sonríe. López Dóriga, que fue y le dijo, no van Sí. a ganar, Esta noche les digo, Morena va a ganar en el 2024, Y la aunque otra. no nos guste a nadie. Y la otra, ¿Qué? bueno, pues así está la cosa entre Juan Gabriel y nuestros políticos y políticas Juanga. que están por la calle de la amargura. Pero bueno, en fin, cantemos a Juanga. Ay, Y además sí. hoy tenemos un programa muy, muy especial. Hoy nos visita un politólogo, un periodista que ha puesto el dedo en la llaga, en el clasismo, en el racismo, denuncia al white mexican, Jairo, Hernán Gómez estará con nosotros esta noche. ¡Yeah! Sí, Y también vámonos hasta la isla misteriosa del Estudio B. Ay, sí, ¿no? Ay, sí, ¿a poco este es el estudio B? Sí, este es para saludar a nuestras flechadoras del silencio, las cazadoras de Tepexpan, Alice y Kitsia.
Buenas noches, habitantes de las cavernas. Aquí tienen su efeméride cuaternaria. A ver, que se abra la ventana de la historia. Un día como hoy, pero de 1955, Fidel Castro y el Che Guevara se conocieron en La Habana. ¿Cómo que? Oye, pero no, Fidel y el Che no se conocieron aquí en la Ciudad de México, ¿no? Es que no fue en La Habana, Cuba, sino en el café La Habana. Ya vámonos, amigos. No, pues, café sí hay mucho complot. Ahí se organizaba mucho Sí, complot, sí. muchos Si intelectuales. ustedes llegaban allí ahí. iban y se sentaban, Ahí, no sean ahí chismos. nos conocimos. Ahí cotorreamos ahí. Queríamos derrocar a Marín de Milenio, pero Pero- nos derrocaron a nosotros. ¿Quién lo defendía Lito desde entonces? Sí. No, pero un gran lugar, es un restaurante legendario. Todavía está ahí, todavía pueden ir a Bucareli. echarse un café cargadito. De esos que... Rico esa chavocho. Pero es el momento de saludar a una piedra con más de 3,000 años de experiencia en el ramo de la cábula y la sana diversión. La colosal cabeza olmeca. Buenas noches. No sé si felicitarlos o regañarlos. Ahora, Ya ¿por los vi en Televisa. ¿Qué? Andan triunfando con sketches que grabamos aquí. ¿Qué pasó así? What the hell? What is wrong with you? Oiga, no, nosotros no en Televisa. ¿Cómo cree? Que nos está confundiendo gacho. ¿Qué estaban haciendo en el canal de los estrellados? Quiero una explicación lógica. No, ¿cómo va a haber explicación lógica si nosotros nunca estuvimos ahí, cabeza? Ah, caray. Pero estoy segura que les vi. ¿No ustedes tienen un sketch de Claudio X y su afán de destrucción de la cuarta T? Sí, bueno, si lo hicieron Fer y Tacho, yo seré de Frankenstein. El doctor Claudio Stein, Sí. Guay, pues igualito lo transmitió Televisa. Bueno, no tan igualito. La verdad, les faltó ángel, jocosidad y carisma. Oigan, pero si no fueran ustedes, hay que demandarlos por plagio. Mira nada más. Producción, corre, videotape. Buenas noches, señor X. ¿Qué quieres, Natalia? ¿Qué vamos a hacer hoy, señor X? Lo mismo que hacemos todos los días. Tratar de destruir a la 4T. Wow, no, pues oiga, Oye, sí. sí, está- ¿Qué está- pacho? pues, mire, yo creo que nos están haciendo un homenaje. Sí. No hay que ser mal pensados. Se agradece saber que ven el programa y que les servimos de inspiración. No, ¿qué es ¿No? eso? Sí, cómo no. Mira, ven acá. Toma estos 20 pesos que tengo aquí y llévaselos al guionista del privilegio de mandar. Oiga, pero ¿para qué Pues para que se compre 20 pesos de creatividad y escriba sus propios sketches. Ay, es que ustedes no saben pelear sus derechos, se dejan pisotear. Yo soy beligerante, como mi Paulina Rubio, que siempre peleó lo suyo. Soy una leona en celo, dispuesta a luchar. Con tal de defender lo que quiero, morir o matar. Mío, ese sketch es mío. A medias pero mío, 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 para siempre mío. No te lo plaques, es mío. Con otros pero mío, mío, mío. Ese sketch es mío. Sí, qué manchado. Gracias, cabeza. Es increíble lo que estás cantando. Y ese es que ese es mío, no como el de Loretti Broso, güey, que con sus coches así en llamas y todo. ¿Cómo lo vieron? Gran producción. ¿Qué ¿no? producción? No, con lo de la producción de ese sketch, pagamos la nómina aquí. No, de todo el No, once, todo el año, de todo el el once, canal. de todo el canal. Siempre tienen gran producción allá, mano. Yo digo que ¿De dónde saldrá? latinos, pues de... Pues yo lo que pienso es que ya se les va a acabar el chiste porque ya se va cabecita. ya se va Cabecita de vaca. Cabecita de vaca. Ya se les fue Silvano. chiflando Aureoles y así ya nada más les queda. O sea, ¿tú crees que están tirando la casa por la ventana porque ya se les va a Pues acabar? yo creo que sí, ya están sacando ya los últimos porque ya pues, ¿qué más meterle lana ahí? Ni Pues modo no que faltará, madrazo, ni modo que No. madrazo. No Su creo. lana propia no, pero pues ahí va a buscar, encontrarán modito. Yo digo que podemos invertir los 20 pesos que me acabo de dar la cabeza Olmeca. En otro sketch. Pues sí, caray. Es que la verdad, si no tienes una buena idea, aunque tengas todo el presupuesto del mundo, pues no sirve de nada, amigos. Así que ni le hagan. En fin, ha llegado el momento de recibir aquí a un conductor y periodista que tiene más columnas que el Partenón. Bueno, eso nos han dicho aquí nuestros informantes. Además, explora y analiza la política con un acento especial en la izquierda y en la denuncia del clasismo. Damos la bienvenida a Hernán Gómez.
Bienvenido. Gracias. ¿Cómo están? Bien, contentos de tenerte aquí en la Piedra de los Yo también Sacrificios. contento de estar con ustedes. Bueno, y vienes con todo, mano. Vienes armado con tus Pues un par de libros en los que tratamos de expresar la voz de quienes tenemos simpatía crítica por la 4T. Que no es una simpatía, digamos, de celebrar Ciega. todo, ciega, ni tampoco es esta cosa de criticar sistemáticamente todo lo que haga y diga este gobierno. Y subirte a todos los trenes y Sí. retuitear todas las campañitas ahí. Pero lo que yo he ido viendo a lo largo del tiempo es que hay mucho simpatizante crítico por ahí. Pareciera que no, pero hay mucha gente que hay cosas que le gustan del gobierno de López Obrador y cosas que no le gustan. Pero como que las redes sociales, los medios, es como que te obligan permanentemente a tomar una postura extrema de un lado o de otro. Y lo que yo traté de hacer con estos dos libros, uno se llama Una radiografía para escépticos, que es justamente el que saqué en Océano, lo escribí solo yo, y es un poco hablarle a los escépticos. Yo me considero un escéptico porque siento que en política uno siempre tiene que tener un grado de escepticismo, Cierta porque la distancia, política, ¿no? y los políticos siempre van a tener un lado ahí medio mañosón, entonces tampoco hay que, nunca puedes adoptar una ideología política como una religión, en mi opinión. Por eso es para escépticos. Aunque vaya que la Y 4T tiene ciertos rasgos religiosos, tiene, ¿no? O sea, tiene algo medio religioso de pronto, que a mí no es la parte con la que yo más comulgo. Yo trato de tener una distancia, pero digo, existe eso, existe. Y luego este otro es, aquí este lo coordinamos Blanca y yo, tiene un prólogo de Jorge Cepeda, y escribe Lorenzo Meyer, Viri Ríos, Gustavo Gordillo, Edwin Ackerman, que no es John Ackerman, en fin, varias voces, y ahí analizamos políticas en concreto. Eso está muy bueno porque si a ti te interesa, por ejemplo, ¿qué ha hecho este gobierno en política social? Pues lees el texto de Pablo Yáñez. O ¿qué ha hecho este gobierno en tema laboral? No sé, por ejemplo, que es un tema donde yo creo que se ha avanzado mucho. No solo en el aumento del salario mínimo, sino la reforma laboral para permitir la libre sindicalización, toda esta serie de cosas. Oye, la regulación del outsourcing, ¿no? O sea, aquí está muy bien explicado, pero también, digamos, celebrando las cosas que se han avanzado, pero también criticando Haciendo un cosas en balance las que sentimos que, pues, que no hay tanto avance, ¿no? Ahora, esa parte, digo, entiendo, y hay que ser escéptico y crítico frente a cualquier fenómeno político y cualquier personaje político. Pero me llamó la atención una imagen que vi que publicaste que me causó algo entre histeria, entre dispepsia y algo de comezón. Es decir, te pusiste unas calcetas del PRI y en una onda como decir, es que si hay priistas que no son como Alito Moreno. Es una patología tuya. Es una patología literal. ¿Qué, Pacho? ¿Y los chones son del No, PAN? a ver, yo creo que hay priistas honestos, son poquitos. Como dos, ¿no? Yo creo. Dos o tres. Pero yo lo hice un poquito en solidaridad con esos priistas honestos que pues sí son poquitos, pero que tienen que padecer a un dirigente como Alito Moreno. Porque sí ha de estar duro, ¿no? O sea, imagínate que llevan 3 meses balconeándolo, sacándole sus peores cosas cada semana y el tipo se sostiene ahí. O sea, a mí me parece increíble que alguien tan cuestionado, tan balconeado, tan evidenciado pueda seguir políticamente vivo. Yo creo que eso solo pasa en un país como México y en un partido como el PRI. Sí. ¿Qué fue esta semana? ¿Lo del coche? Y lo de Lorenzo. Y lo de Lorenzo, que, ok, no hay nada ilegal ahí, pero, pero sí dices... Oye, o sea, pero no sé qué tan ético, porque este cuate, Lorenzo Córdoba, todo el tiempo se vende como el árbitro imparcial pero de imparcial, ¿dónde y luego quedó? dices, y luego ya que ves cómo se hablan y lo dispuesto que está a hacerle como que favorcitos, a darle trato VIP, ¿no? Sí, tu asunto yo te lo saco, yo te lo resuelvo. Claro. Y el otro pidiéndole líneas discursivas, que es como... dime lo que tengo que decir, o sea, ahí es como que un amaciato, no sé, ya que salgan. Ese WhatsApp no lo tiene ni el negro del WhatsApp. Sí. O sea, no, porque la pregunta de fondo es, ¿a líderes de otros partidos los trataría igual? ¿Le haría el mismo tipo de favores? ¿A poco a Eurípides Flores, por ejemplo, de Morena, le va a tomar la llamada así Lorenzo Córdoba? Hermano, no creo. O de otros hermoso. partidos, yo creo que no es. Entonces, y sale con esta tontería de que los demócratas, es que yo soy un demócrata y eso es parte de la... Eso no es ser demócrata.
O sea, esta cosa de complicidad con los mafiosos, eso es ser demócrata, hijo. Oye, y la persecución del INE a otros sectores, a periodistas, a opinadores, empezó con Andrea Chávez, esta cosa de Es una cosa censurarle. muy ridícula, ¿no? ¿Qué? A Pero- ver, ¿qué? ¿Y eso qué? Pues Un es que le hemos despropósito dado, total, ¿no? le hemos dado demasiado poder, yo creo, a las instituciones electorales y de pronto los hemos convertido en una especie de censor. Pero a ver, Dinero y poder. hagámonos cargo, dinero y poder, pero hagámonos cargo de que eso se lo dimos todos, o sea, se lo dieron todos los partidos, crearon un monstruo que es el INE, que tiene las facultades para hacer eso. O sea, tiene esas facultades. Entonces, está ejerciendo sus facultades. Hay que revisarlas, porque pues, no puede ser que tengamos una institución que censure todo. Sí, no, ¿no? es ridículo, es ridículo. Yo no sé qué decir, ya. Ya no puedes Pues sí. opinar, Maru, ya no. O sea, ya no darle sabes en qué retweet. momento nos va a llegar una percibir. No, y luego es multa, Tienes que ir a comparecer a la banazo. oficina del presidente del tribunal o quién sabe qué, ¿no? Sí, al rato hasta te van a dar toques eléctricos o Sí. a través de tu celular o no sé. Bueno, Yo siento que a Jairo le gustaron los calcetines del PRI en el No, fondo. está bonito. Le dieron envidia. ¿tienes Sí. otro par? Te voy a dar un par. No, hermano. Me lo regaló un amigo priista que creo yo que es un buen priista. Porque si hay algunos priistas que... Yo sí respeto al priista que cree en su partido y que cree en el PRI y que... O sea, pero a mí este tipo, Alito Moreno, me parece que es un tipo... Total, a él no le importa el PRI ni siquiera, no le importa el partido, no le importa un bledo, a él le importa comprarse sus coches y sus mujeres y su baño. Es más, y su baño, que ya lo visité. si le por das tus cierto. calcetines... Es verdad, si, eso nos si le cuentan. dieran a Alito los calcetines de Hernán, se los pondría como los Red Hot Chili Peppers. Luego les cuento el chiste. Pero de mientras vamos a ver el noticiero Entendió. prehispánico y regresamos aquí a Operación Mamut. Bienvenidos al noticiero prehispánico. Yo soy Cuauhtémoc, el águila que desciende, transmitiendo en vivo y en directo desde México, Tenochtitlan, para todo el mundo. Y yo soy Hernán Cortés, pero esto ya no es Tenochtitlan. Esto es la Nueva España, la que huele a caca, a taco y brea. Usted me conoce y me conoce muy bien. Mejor vamos con la información. Vinculan a proceso a Murillo Karam por obstrucción de la justicia, tortura y desaparición forzada. Lo que deberían hacer es pedirle disculpas a ese buen hombre por dudar de su verdad histórica. Discúlpense, perros. A ver, pero no te enojes, Ciro. Digo, Ricardo, digo, Joaquín, tú, Cortés. Su mentira histérica ha quedado evidenciada. Y tú, igual que muchos otros periodistas, deberían de pedir perdón, ¿eh? Yo sigo esperando. Oigan, espérense, no quieren que mandemos al clima de una vez. ¿Qué? ¡No! Ay. En otras noticias, exhiben al presidente del INA, Lorenzo Córdoba, en comprometedora charla con Alito Moreno. Eso es lo normal y lo obligado en una democracia. Hacerse favores entre hermanitos. A ver, lo normal y lo obligado para los tranzas, como tú comprenderás. Ya, ahora sí, vamos con el reporte del clima con la escultural Coyol Chauqui. Ay, de veras están muy espesos hoy, ¿eh? Bueno, pues el clima, la mera verdad es que ya me da igual desde que no está mi Moctezuma, bebé. Para mí llueve todos los días, aunque salga el sol. Todo por culpa del tarado ese de Cortés. Pero Moctezuma va a volver. Y solo entonces volverá a amanecer en esta sección. ¡Árale! ¿Quién me aventó el mono ese, eh? ¿Fuiste tú, verdad, pinche Cortés? Casi me sacas un ojo, mendigo desgraciado. Esto es vil publicidad, no es chistoso, baboso. Estamos a mano por el zape que me diste la semana pasada. ¿Qué? Ya te sacaste boleto, baboso. Ahora sí, agárramelo, Cuauhtémoc, agárramelo. Ahora sí ya te sacaste boleto, baboso. Agárramelo, Cuauhtémoc, agárramelo. A ver, tranquilo. Yo no me meto en sus broncas. A ver, usted no dirá por qué ven estos vecinos, que además están bien informados. ¿Sabe qué? ¡Ánimo! Ven acá, ven acá. A ver, Alex Intec es tendencia en las redes sociales. Pide por la decencia y desaira los arrabales. Se queja de las mujeres, a las que llama operadas. Ay, Alex, qué sangrón eres, dices puras salvajadas.
las llamas falsas a ellas y tu pelo es bien postizo. Las mujeres somos bellas, tu opinión vale chorizo. ¡Bomba! Todo el mundo es de opiniones, de pareceres tan varios, que lo que el uno que es negro, el otro prueba que es blanco. Todos son iguales jueces y siendo iguales y varios, no hay quien pueda decidir cuál es lo más acertado. ¡Ay, Neptuno, mi cuervo amado! ¿Por qué leo de tantos males? ¿Qué será lo adecuado en estas redes sociales? ¿Estás conmigo o contra mí? Parece ser el discurso y el único recurso de los que escriben aquí. Pero no nos ofusquemos. Al Twitter le diré adiós. Propongo que mejor juguemos este loco Candy Crush. ¡Ay, me trae loca! ¡Llégale, llégale! Estamos de regreso en Operación Mamut. Seguimos platicando con Hernán Gómez. Oye, Hernán, hemos visto en estos últimos meses, bueno, pues una oposición muy derruida, muy sin ideas, pues dando golpes, insultos, generando pues cosas muy artificiales. Y creo que lo que está propiciando es que la oposición interna en el partido del poder de Morena, los golpes internos, la división interna sea más notable que lo que hace la oposición. Vemos ahora, bueno, pues las pugnas entre Mario Delgado y John Ackerman, gente que antes caminábamos juntos, que ahora ya vimos que te hiciste enojar al doctor Jalife. O sea, es decir, ahora pareciera... Se enojó solito. Se enojó, bueno, se enoja frecuentemente, ¿no? Pero... Solito. ¿Cómo percibes estas dos oposiciones? Una, la oficial, que está como muy jodida, y esta interna, que yo creo que está muy candente el asunto. Pues yo estoy en busca de la oposición perdida. Porque realmente sí, a ver, a mí no me parece mal que haya oposición, me parece muy importante. O sea, yo creo que un gobierno, yo creo que este gobierno podría ser mejor si enfrentara una mejor oposición. Sí. Lo que pasa es que tenemos una oposición muy chafa, o sea, es una oposición perezosa, es una oposición que no hace su trabajo de oposición. Y yo me imagino al opositor despertándose como a las 9 de la mañana, cuando ya cerró, acabó la mañanera, a tuitear, a ver qué cosa polémica dijo el presidente y a ver qué tuitean o cómo se posicionan frente a lo que dijo el presidente, ¿no? Ese es como lo que no ven, ¿no? Y están permanentemente criticando lo que el presidente dice, pero en el fondo no lo que su gobierno hace. Yo veo realmente muy poco análisis como de políticas, de a ver, esto hay que ir por acá, o proponiendo cosas. Y luego pues, salen con unos absurdos. Yo hice en Twitter, invité a los tuiteros a hacer los convoqué a que me dijeran cuáles les parecen los peores ridículos de las críticas a la oposición. Y bueno, la lista va desde enero de 2018 hasta hoy, ¿no? Uy, no, bueno. Aquí ya traigo algunas. A ver, suéltanos. ¿Tienen tiempo? Sí, creo que vamos a terminar mañana, pero lo voy a tratar de acotar. ¿Se acuerdan? De las más viejas, ¿no? Pero en campaña, aquella crítica de que había una intervención rusa en las elecciones. Claro. ¿Y cuál era la evidencia de León Krause? La evidencia era que porque John Ackerman escribía en el Russia Today. Y Pedro Miguel también era espía ruso. Que por ahí venían las conexiones. No, y luego el chiste del propio AMLO que estaba en el puerto. Mira, ahí vienen los submarinos rusos. Entonces ya así es seguido. Abril de 2019, por ejemplo, no sé si se acuerdan, el ruido que generaron con los zapatos del presidente. Sí. Que no estaban si estaban sucios y que no estaban boleados y que como un mandatario daba ese ejemplo. Sí. Luego, no sé si no fue crítica a AMLO, pero digamos, evidencia a la oposición también. Cuando dice que habían encontrado micrófonos en el Senado. Sí. Que los estaban espiando. Y al final resultó que los micrófonos los había instalado Calderón en 2012. Sí. Y además, eran los aparatos más viejos que nada. Y allá no captaban, estaban desconectados. Ni pilas tenían. Fue un absurdo, sí. Luego, por ejemplo,
decir que el presidente es amigo de narcotraficantes por saludar a una señora, a la mamá del Chapo, que lo viene a saludar. Pero ya, ¿qué más evidencia quieres? A una señora, ¿por qué le vas a negar el saludo? Pero esa era su evidencia. Y el tema de Ovidio, decir que liberó a Ovidio por su pacto con el cártel, cuando en realidad ha explicado el presidente 1000 veces que trató de evitar. Yo sé que es polémico, pero el argumento es muy claro. Trató de evitar una masacre, ¿no? Pues sí, ahí habrá siempre quien piensa una cosa y quien piense otra, ¿no? Pero sí, o sea, hay una simplificación y un intento por querer asociar a este gobierno con el narco, que es muy burdo. En el fondo es muy burdo. Y cuando está García Luna Productions. Muñoz sí, o sea, ¿ya vieron el documental de Netflix? De Cassés. Buenísimo. Hay que echárselo. Hay que echárselo. Son varios. Luego, bueno, la crítica, por ejemplo, a AMLO por vivir en un palacio. Que es muy estúpida, porque, perdón, pero está Palacio, el Palacio era Los Pinos. Está Los Pinos vacío, digamos que era un lujo, o sea, ahí sí había. Y ahora es un espacio mucho más austero. Ah, pues sí, está el Palacio de siempre. Pues sí, es un palacio, es un monumento histórico. Sí. Pero entonces la crítica es tan estúpida que ¿por qué AMLO vive ahí? Que por qué vive en un palacio. Es muy tonta. Cuando en Los Pinos es donde tenían hasta residencia para los perros. Exacto. Sí. Y ahora Perriz enojadísimo. Afuera de Los Pinos hay basura. No lo vieron. Bueno, la familia Ferriz ha tenido un papel muy importante en esta lista que tú tienes. Pero luego no sé si se acuerdan, septiembre de 2021, Ignacio Morales Lechuga compartiendo un tuit diciendo que la torre de Santa Lucía estaba inclinada. Chueca. Sí, chueca. Digo, háganme el favor. El puente de Londres se va a caer, Luego, todas estas críticas a la supuesta reelección y el intento reeleccionista del presidente. Y cuando ya no le salió, hay una que es increíble, que es de risa loca, que es Luis Carlos Ugalde diciendo que lo que quiere hacer ahora es buscar su reelección y como no puede él, lo va a hacer a través de su esposa. Fíjese, gente seria, o sea, Luis Carlos Ugalde, que sí sabe de temas electorales, que es consultor, que es una persona seria. Yo no lo consultaría. Yo creo que sí es serio. Yo creo que sí es serio. Sí es serio, es un tipo preparado. Por eso te alarma más, porque dices, es que su pejefobia los lleva al extremo de autoinfligirse daños y de ridiculizarse a ellos mismos, porque les gana el hígado, les gana eso. Su mamonería boicotea su inteligencia. Un poquito. Ahí viene, ¿qué viene? ¿Dónde viene? Ay, que del maratón. Corrió el maratón. Ay, payaso. No le hagas, seguro tomó atajos como le hizo Roberto Madrazo en Berlín. Esa es su manera de correr el maratón. No, hombre, si hubiera corrido el maratón, él sería la ignorancia. ¡Sáquese, viejo fodongo! ¡Sáquese, payaso! ¡Viejo fodongo! Oye, Roberto Madrazo. Oye, pero también Vicente Fox, otro personaje que le atiza mucho, ¿no? Sí. No le atina a nada. Todavía no lo tengo en mi lista de inventarios, porque... pues como que Vicente Fox yo ya lo veo como muy más para allá que para acá. Sí. No, pertenece ya más bien siento que ya es muy adulto mayor y hay que tenerle respeto. Más respetito. Yo siento que ya pertenece más al mundo de la comedia que de la política. También es eso. O sea, yo estaba tratando de hacer el listado de gente más o menos seria que dice insensateces. Sí. Pero ya ser insensato no le queda mucho. Este viaje mágico y misterioso que has emprendido para analizar a las fifís mexicanos. Sí, te has acercado a ellos, eres un infiltrado, te infiltras en eso, aprovechas mi lado fifí tu carta de principesco para llegar a eso. Y lo que dicen es increíble, lo que sueltan es superior a cualquier fantasía, a cualquier delirio. Yo me divierto mucho porque a mí me gusta mucho el análisis antropológico y entonces yo los veo como un sujeto, como un caso de estudio. Y pues sí, aprovecho que me ven como uno de ellos. Claro, y luego se dan cuenta de que no, y se enojan mucho, ¿no? O sea, sí tengo mi lado fifí, pues. O sea, sí no voy a negar, no lo puedes negar, tengo un lado fifí. Estoy tratando de construirme. pero entonces, claro, ellos dicen, no, pues es como nosotros. Y entonces como que se sueltan y entonces creen que tú vas a compartir lo que ellos piensan, ¿no? Entonces se sienten más cómodos. Entonces, pues sí. Sí, eso está unas cosas increíbles. ¿Y dónde está? ¿Por qué les arde tanto el chivigón? ¿Dónde está el meollo? Si es esta onda de... Pues se sienten despojados de lo que les corresponde. Es una cosa, es raro, porque si tú te pones a ver, realmente nadie les ha quitado nada. Es lo más fuerte. O sea, no si se tú les dijeras, ha tocado. oye, les han expropiado. Exacto.
los han... Nada, para mí es como... O sea, a ver, ¿ha disminuido realmente la desigualdad en la distribución del ingreso en México? No, lamentablemente no. La 4T no ha mejorado demasiado la distribución del ingreso. Eso también hay que hacernos cargo. Pero bueno, esa es otra discusión. Entonces, ¿de qué se quejan? En realidad es una cosa más simbólica. O sea, les arde muchísimo. Nada, en realidad. Les arde muchísimo sentirse una élite desplazada en su poder incuestionable. O sea, les arde que haya una secretaria de Educación que no estudió en Harvard, que no tenga el porte que para ellos tienen que tener los gobernantes. Sí, les arde que otros sectores sociales tengan representación y voz. Eso es lo que les molesta. Y les arde que haya un sindicato... presidente que tenga un habla popular, que conecte con los sectores populares, que lo reivindique en el poder. Todo eso, porque para ellos las posiciones de poder están reservadas a la élite. Para cierta élite que tiene cierta manera de hablar, que para ellos es la manera correcta de hablar el español, porque ellos creen que hay una manera correcta y una manera incorrecta. Y entonces todo eso les genera un agravio muy fuerte, pero que nunca lo van a reconocer, pero que está ahí, que lo tienen en las tripas y que les ciega y les nubla la razón. Ahí está. Y hablando de razón, vamos con un personaje que la ha perdido por completo aquí en nuestra gustada sección Aprendiendo a Enruquecer. Saludos, por cierto, a Patti Kelly, que hoy nos la encontramos y muy amablemente ya nos dijo que qué estamos haciendo. No, le mandamos muchos besos. Vamos a ver, Aprendiendo a Enruquecer. Pongan atención, amigos. Sí, no, ya falta. Porque para allá vamos, ¿verdad? Hablaremos de las adicciones. Este tema es muy importante. Hola, ya llegué. Pásale, por favor, querido Vicente. Pues le paso, como no, encantado. Estás en tu casa, mano, adelante. Es Vicente Fox, como que se invitó solo, ¿verdad? Creo que sí. Siéntate, Vicente, por favor. Muchas gracias, mano. No, nada que agradecer, faltaba más. Mira, como que no nos necesita, ¿verdad? Bueno, bienvenido. Fíjese que estamos hablando sobre las adicciones. Justamente te tengo que contar, Vicente, que tengo un negocito de cannabis junto con mis hijos. Qué bueno, mano, se escucha muy bien. Qué gusto me da. Cuéntanos más. Mire, hoy no estamos hablando de eso, sino del peligro. Claro, es un peligro para México. Y aún así, lo invito, junto con Salinas, Cedillo y Calderón, para tomarnos una foto juntos. ¿Quién quiere tomarse una foto con los expresidentes? Presente, yo me apunto. Yo también. Oiga, ¿y a Peña Nieto no lo va a invitar? No, ya no le des cuerda. Mire, don Fox, estamos en Aprendiendo a Enruquecer. Este no es el lugar ni el momento. Completamente de acuerdo. De que ya es momento de sacar a lopitos del poder. Porque ¿qué ha hecho este gobierno? Nada. ¿Qué hizo mi gobierno? Nada. ¿Qué pacho? ¿Por qué dices eso? ¿Por qué lo preguntas, imbécil? Bueno, pues para la próxima haremos un programa de personalidades múltiples. O de demencia senil. Por lo pronto, vamos a una pausa, en lo que Vicente le dice a Vicente que se vaya. Comes y te vas. Bueno, está bien, tú también. Está bien, compre. Lady nace en los videos virales. Ahora sí que no me place contarles de sus rivales. Estaba muy alterada y dijo ser de la DEA. Creo estaba infiltrada. Yo noto que se pandea. No se violente, señora, ni se muestre tan gamberra. Su actitud es ofensora. Mejor amor y no la guerra. ¡Bomba! Seguimos aquí en Operación Mamut platicando con Hernán Gómez y bueno, la verdad queremos que seguir, que nos sigas leyendo esto, pero antes... Podría ser un libro.
Las ridiculeces de la la enciclopedia oposición. de la estupidez de la oposición. Pero cuéntanos un poquito, estuviste en el baño de Alito. ¿Qué hay que hacer Pero allá? hay que hacerse un exorcismo antes o después de entrar. Bueno, y con la señorita Laida, que Señorita también Laida. todo un personaje de este periodo Es político. que yo le pedí a la gobernadora, a ver, hubo gente que pensó que yo me había ido a meter a la casa de Alito que está asegurada, ¿no? Aclaro que no me fui a meter ahí porque la casa está asegurada y no, nadie puede pasar. No, Ok. no tengo ningún privilegio que me permita No te llevas acceder bien ahí. con el fiscal ni nada. No. Pero le pedí a la gobernadora que me hiciera un tour por el palacio. Y le hice una entrevista y como parte de la entrevista me mostró el espacio donde atendía el gobernador anterior, Alito Moreno. Pero no, o sea, la oficina ella no la usa, porque ella dice que esa oficina, ella no se sienta ni en ese escritorio porque dice No, que no. Está maldito. está maldito. Sí, claro. Está malito. Pero sí, ahora es como una especie de museo de cómo vivían, ¿no? En esas De la épocas, ostentación. de cómo vivía el antiguo régimen. Entonces, Como de los Romanov. sí es muy llamativo porque tienes prácticamente todo el piso es de él. Bueno, la mitad del piso era del gobernador, o sea, se agenció la mitad del piso. Y el mismo espacio de abajo, creo que hay, no sé, 400 personas donde él tenía una oficina para una, ¿no? Y la oficina es su oficina muy grande, un escritorio muy grande, como cualquier gobernador o así, ¿no? Pero al lado tiene, que eso es lo interesante, una especie de guarida secreta con su puerta independiente, Su leonera. por la cual podría llegar fácilmente cualquiera por elevador, Sí, es un su sala elevador oval. secreto, porque las puertas estaba todo totalmente apartado eso, o sea, estaba cerrado, es como que no era Su un baticueva. departamento porque él nunca vivió allá, pero prácticamente podrías vivir ahí, digamos. Sí, sí, sí. O sea, y tienes un cuarto grande, un baño, todo, digamos, lujoso, pero tampoco así. Pero el meollo del asunto está, primero, en que adentro del baño tenía una caja fuerte, más o menos como de este tamaño, que ¿por qué tiene que tener una caja En fuerte? el baño. En el baño. Una caja fuerte. Y luego, pues guardaba- este Y en la cuarto, oficina, guardaba en la sus oficina. cositas. cuarto Su con su masculinidad. cocineta, pero además muy llamativo porque sí, realmente salías del elevador, o sea, podías subir por el elevador directo y lo que dice la gobernadora es que en ese cuarto pues era como, ella le llama la recámara de los ascensos, porque ahí, pues ahí ciertas mujeres se presupone que tenían que pasar por esas puertas Eran las juntas de ombligo. para lograr ascender, lograr obtener un puesto, o simplemente, pues, mujeres que podían ir a visitarlo. Claro, y nos vemos en Palacio Nacional a las 10. Porque, claro, Pero ahí al- en Palacio llegas de por Gobierno, coche, perdón. imagínate, llegas en un coche con vidrios polarizados, entras por el estacionamiento, te bajan directo al elevador, subes, cuarto piso, truck, y a los 3 metros ya está la recámara cama. de Alito. Ahora Entonces, se entiende, Nora. Se es tan presupone guapo, que ahí... tan sexy, tan Ay, con esa- caballero, ay, no, qué- con esa manera de hablar, que seduce al hablar. Es un Pero poeta. imagínate, tú estás en tu oficina, 3 de la tarde, ya te dio sueñito, o ya te dieron ganas de, no sabemos, te vas a tu guarida secreta y ahí ya, Está todo no listo. está mal, para- ¿no? No, man, guarida secreta con calambre y todo, con jardín. Masaje. Digo, ya ahí ustedes imagínense. Sí, sí, yo, no, pues, yo no voy cualquier a cosa. hacer Porque ese pues tipo de además especulaciones. no es difícil imaginarse una vida vulgar. Bueno, conociendo al personaje. Conociendo- Ya que lo Sí. oyes, ahora yo sí quiero decir que, digo, es cuestionable el método de sacar filtraciones que pues tienen que ver, digo, de intervenir comunicaciones. Eso siempre va a ser cuestionable, pero al final yo escribí hoy un artículo sobre eso, justo, a ver, sí, pero de la misma manera Assange sacó las filtraciones de documentos de la guerra de Irak, de la guerra de Afganistán, y pudimos saber cosas que no hubiéramos podido saber. Y con esto que ha hecho Laida Sansores en el Martes del Jaguar, que para mí se ha vuelto el mejor show político de la televisión. Obvio, sí. No se ofendan, pero Laida es... No, sí me ofende. No, pues, No te ofendas, pero bueno. Señorita Laida. Pero para mí, Es tremendo. para Es el mí lo mejor. que ha hecho, porque lo que ha hecho es una parodia en el fondo y un retrato vívido y descarnado, real, pues, de la clase política tradicional, de cómo operan, cómo piensan. O sea, es más allá que Alito. Es cómo funcionan los medios de comunicación en la realidad,
cómo venden Sí, cobertura. sus brothers, claro. Cómo se tratan funciona el entre ellos, INE. las complicidades, cómo en tiempos de campaña venden, o sea, ya tú me vas a dar dinero para mi campaña y yo ya te estoy diciendo qué contratos te voy a dar cuando llegue al gobierno. O sea, yo creo que en el fondo el derecho de los ciudadanos a saber cómo opera realmente la política en este país y sobre todo ciertos políticos. Y no de ahorita. Es más, es un derecho que cuando tienes que ponderar el derecho de la privacidad o el derecho de los ciudadanos a conocer saber. la verdad, yo creo que ese derecho tiene más importancia y hay que ponderar los derechos y ni modo, ¿no? Claro, ahora pero sí que también lo sentimos por Dalito y su privacidad, pero pues ahora sí que es un daño colateral, sorry. Bueno, y también Se hubiera portado mejor y no estaría siendo el oso que está haciendo. No, pero la vara ya se puso. Ahora sí que con la vara que midas serás medido. Puso Entonces muy también alta Laira la vara. tendrá que tener un comportamiento que porque Probo. también Sí. habrá alguien Probo y grabándole honesto. sus llamadas a varios Tenlo por seguro. seguramente. En fin, Tenlo por seguro. vamos a nuestra tradicional nocturnera con nuestro presidente Cotton Head y regresamos aquí a cerrar esta noche en Operación Mamut. Estimado señor licenciado don presidente de todos los mexicanos, mi primera pregunta sería, jefe de jefazos del Poder Ejecutivo Federal. ¿Ha escuchado que la gente rumora que Felipe Calderón garantiza los contrapesos necesarios desde la oposición y que tiene la fuerza que le podría brindar el éxito para ser el próximo jefe de gobierno de la Gran Tenochtitlán? ¿Podría usted opinar al respecto? No, de veras. Lo particular, de veras, cómo me hace reír. ¿De dónde sacas tantas curiosidades tú, de veras? Deberías de armarte un show, ¿no? Oh, qué gusto de volverte a ver, saludarte y saber que estás bien. Oh, qué gusto venirte a encontrar acá en el Palacio Nacional. Miren nada más, el ídolo de las multitudes, el gran Rigo Tobar. Ayer se le hizo su homenaje allá en Los Pinos. Bienvenido, Rigo. Perdóname, Obrador, por ser tan guapo. Simplemente es un regalo celestial. ¿Qué quieres? Las mujeres me persiguen. Me han convertido en su objeto sexual. No, bueno, no pidas disculpas por tu guapura, hombre. Lo que se ve no se juzga. Y cuéntanos qué te trae por acá. A orillas del río Bravo. Hay una linda región. A orillas del río Bravo. Hay una linda región. Y hay un cabeza de vaca que ha estafado a la nación. Hay un cabeza de vaca que ha estafado a la nación. Mi Matamoros querido, eso no puedo aceptar. Mi Tamaulipas del alma, eso se quiere librar. No. Ya le quedan pocos días, sin fuero se va a quedar. Ya le quedan pocos días, no se nos vaya a pelar. Sí, te entiendo perfectamente, mi gran Rigo. Pero el pueblo ya decidió. Fíjate, Tamaulipas es uno de los más democráticos. Oye, cuéntame cómo te va con la familia, hombre. Supe que fuiste reprimido en los 80 por ser pionero de la diversidad sexual. Una mañana los soldados tiburones me condujeron a la corte de Neptuno. Se me acusaba que en un viernes de dolores a la sirena me comí en el desayuno. No me digas, ¿y qué pasó? Como ninguno me creyera, me mandaron fusilar. Okay. Cuando aparece mi sirena y cuenta toda la verdad. ¿Cuál fue la verdad, hombre? Que tuvimos un sirenito justo al año de casados, con la cara de angelito, pero cola de pescado. Todos tuvimos un sirenito justo al año de casados, con la cara de angelito, pero cola de pescado. Rigo es amor, fíjate nomás, ahí les recomiendo que busquen sus canciones. Vamos a dormir. ¡Vamos bien! ¡Vamos bien! Tuvimos
somos un sirenito. Bueno, pues estuvo bueno el homenaje a Rigo Tobar en la Nocturnera y también el homenaje que hubo en el Centro Cultural Los Pinos, en el Complejo Cultural Los Pinos. Pero bueno, ya nos vamos, Hernán Gómez. Muchas gracias por estar con nosotros esta noche. Gracias, Gracias Recordemos por la invitación. los libros, por favor. y los que van a salir próximamente. 4T claves para descifrar el rompecabezas. AMLO y la 4T, una radiografía para escépticos. Este está en Océano y este está en Grijalvo. Y están en mi página si quieren bajar el primer capítulo, si les da codera comprarlo o si dudan de que sea tan bueno como... Nada más se meten a mi página www.hernangomez.com.mx y ahí pueden bajar, incluso de mi último libro que es sobre empresariado, se llama El empresariado inconsciente, el otro que escribí sobre racismo, ahí está, ahí pueden bajar, digamos, una muestra de cada uno. ¿Y dónde más podemos leerte? Yo escribo en El Universal los domingos. Estoy en La Octava también, en La Octava en YouTube, que sale los domingos. Ahora en el canal del Congreso también haciendo un nuevo programa que se llama La Visita Incómoda. En Twitter, @Hernán Gómez B. Y en Facebook también tengo una página, Hernán Gómez. Bueno, esta no ha sido una visita incómoda, ha sido muy cómoda. Nadie se ha levantado enojado, porque nos caes muy bien y la verdad nos encanta que yo también lo sigo siempre. Hagamos me gusta mucho públicos, a mí me parece muy importante el humor político. Creo que una sociedad es más políticamente madura cuando es capaz de hacer buen humor político. Yo he visto cosas muy buenas que han hecho aquí y es súper importante. Hay muy poco humor en la televisión en México, buen humor. Yo creo que hay una tendencia en este país siempre a burlarse del de abajo. Al bullying. A burlarse del jodido, a burlarse del pobre, a burlarse del gay, a burlarse del que esté en una posición de menos poder. Y yo creo que hacer humor revirtiendo esa lógica y riéndote del de arriba es súper importante, la verdad. Pues me parece que es una buena contribución. Entonces estoy muy contento de que aquí nos me burlamos de los productores de ese programa. Aquí nos burlamos. Gracias, Hernán. Gracias, Nora. Gracias, Jairo. Nos vemos la próxima semana. Adiós, amigos. Buena semana.